Sik, dua, telu. Dwagung stres. Sing sempat ngumbah batis. Lagi cara betah aja kualet. Brengsek. Udah dipakai aja dia jualin, Bang. Pegang. Api agung. Aduh. Kayun I Ratu sareng sami né jelema apa sapa bolang ngluluk né kéto. Samian naneng penonton. Kat kaguluk makaluk. Titiang tan purun nglanjutang ngigel. Nyanan titiang kadéna nyamané nyanan. Jakti Duh, Ratu. Tumbén panggihin titiang penabuh titiang. Niki tiang kangen kén tukang kendang. Duang tiban taén ketemu. Duang tiban tiang sing taén gamel. Merak-meragang tukang kendang. Berat macedut. Grepe-grepe di mana? Dan panggul né mah kita so. Tiang sing bani. Yén panggul lo magamel tiang sing bani. Yén panggul agane, oke lah. Masih kéné. Apa aja orang udah dong cablak gitu dah. Ih, dong Déwa Ratu. Maweweh-weweh liang manah titiang Ratu. Tur maning bangga titiang. Ritatkala ring puri, ring jeroan wénten karya plebon, bi di gilangsing patah cara titiang Ratu. Wénten karya kadi mangkin. Titiang polih galah ngaturang ayah. Rauh iriki bengong titiang ngedung ring pidabdab karya. Yadian kawéntenan ring puri titiang panyeroan ngaturang ayah mriki tetep panyapa becik pisan. Suksma aturang titiang ring Ratu Angga Puri sareng sami. Wau rauh titiang ring jeroan. Ya, mau cablak niki. Ya nggih Ratu, titiang tangkil. Ya nu idup. Kanten Ratu. Men tumbén tepuk tiang. Napa kalau nas kopi? Nénten titiang sampun wédang. Menapi téh gaénang? Inggih dados. Téh manis. Ah, sampunang titiang ngicéna téh manis. Soalnya titiang sampun manis. Cemen. Idong-idong tua. Téh manis, men téh napi? Téh tawar. Nénten Ratu. Men téh apa kalau nas? THR. Hampir tigang masa titiang kena ngigel jakti tu. Biasane dogé dumun. Inggih, Duh. Inggih. Kénten nak lingsir. Sibuk. Ida sampun nyanggra titiang. Jakti. Titiang mapangan. Siki titiang liang aturang ayah. Kalih titiang mapangan. Dados titiang diampun tua ketemu sareng Ida. Samalih sampun malinggih Ida. Indayang Ida sakari ulaka, kari anom kadi truni, titiang kari bajang. Bisa titiang dados rabi. Éwér, éwér tukang gamel. Dok ya tuang. Bang, dadong ngibur kapah-kapah. Dingeh mara sulingé luung. Eh, cén tukang sulingé niki? Oh, niki yang pakai kacamata? Ah, bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Perlu kau sembunyi, curi pandang, ludung. Ah. Cangkemné makenyem, basangné buk gerimut. Cek, tukang suling. Patuh ragané cara suling. Nah, mangkin mémék nunas kén tukang suling. Tolong jebos ingatkan masa lalu mémék. Nggih, soalnya mémék cara pidan tahun 80-an tan ada nén HP, paling HP apa tan ada. Ya cara mangkin nak betunang HP. Kéngkén angkuk-angkuk niki. Yén cara mangkin nak betunangan pragat di HP. Eh, Ratu memiskolan biar wénten riki, cewekné wénten ring Badung. Il nang tong nang. Cek samian sibuk pengayah riki Ratu. Rika liang manah titiang. Yén cara mangkin samian nganggén HP. Yén tunangan né cewek riki, né cowok di Badung, ngidang saling kejengitin, saling memikin. Yén cara pidan ten. Nak truna-truna pidan, Mamodal suling besik. Gaéné wah ngintip. Ija kayeh. Kadi mangkin di kamar mandi bah inget cres, inget cres. Pidan ka tukadé kayeh. Tahun 80-an. Tiang kayeh ka tukadé. Tiang lah tunangan. Eh, bagus. Bagusan bén bedik di raksasa. Walaupun tuun tiang uling tukadé ya nyelekep di bongkol jako. Tiang mau kesiap, "Ai, né jelema apa lubak?" Gitu. Walaupun tiang tuun, bogal manus. Pesu ampun suling-sulingan. Contohnya nangkes. Ini mémék sulingan pidan. Tuh, makado méméknya. Tertarik. Do, talala, do, talala, dit, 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 dit. Dit, dit. Do, do, talala, dut, dut, dut. Jentit né. Dit, dit, dit. Do, talala, do, lalala, dit, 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 dit. Dit, dit, dit. Kuluk-kuluk tukang suling. Amun jadi kan ada kan munyin suling gitu. Mesin dit, dit, dit. Dut, dut, dut. Maka kuluk-kuluk tukang suling gitu. Inggih Ratu, titiang ajuh matur. Ring Ratu Ida dané titiang sareng sami Ratu penonton. Uling lantai 1 kantos lantai 3 nonton. Suksma titiang sampun kayun nonton. Napi malih wénten karya mangkin. Niku, wah, lantai kerobelah niku. Eh, adi marupuk ya, Bapak. Padahal penuling tunian munyin lagi dingeh. Wow. Aduh, nah, tuh, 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 tuh. Pak, mau makado-kado nih tuh. Padahal seger saja. Jani adi kumat penyakit tiang enak. Nah, tuh, tuh, kumat sakit tiang. Tahu penyakit tiang. Sakit tiang binatang merayap. Unik cicak napas. Tuh, ya orang. Kéngkén jani kimik niki. Bilang arep kelod, pegat bunyi itu. Tan ada arep kelod, artinya tiang tadi nyeldetin, Pak. Nah, tiang arep kemu, Bu. Kirimik-kirimik, Bapak. Ih, bakinyukan jadi cablak majalan gitu. Inggih, ampura, Ratu Ida dané tiang sareng sami. Nika nasangkaning kadi atur titiang wau. Liang tan kadi-kadi manah titiang. Polih titiang aturang ayah ritatkala wénten karya prebon sané mangkin. Puniki galah becik kadi titiang Ratu. Suksma malih pidan sira ja wénten madué karya. Napi ja karya drué? Yadiastun Ratu ring makerab també rereh titiang. Serawis sida Ratu. Malih titiang terbayang. Mentimun pakai tumis ada gula di semangka. Kalau dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Aduh, aduh, tan percaya pun ring atur titiang, duh. Lebih percaya. Ampura, titiang lantur matur. Ampura, ampura, titiang rauh tangkil mriki. Liang kadi-kadi manah titiang. Wénten titiang lah mau besik luh kembung. Tenyat di titiang Ratu, yén sampun aturang ayah, sampun sayaga, ya tios. Aja ngaturang ayah, tenyat tan sayaga. Pun suud mapayas medem malu tuh, magejaran mriko ring sarén kauh. Wéh, dija ya tuh. Tinggal kan di pal ngocet tuh. Rai. Rai, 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 nyiwai. Halo kan. Kenang ibu dija né. Di puri, di jero. Halo kan. Nyéné, nyéné, nyéné. Nyéné, nyéné, kéngkén jaten mula sing kena manyingingetin, no. Bang udah mangingetin bin matakon. Yé Ratu, né suba luh kembung nyén kadén nyi. Oh, luh kembung. Nah, kéngkén nyet téh, gelur-gelur selat gelung. Nah, kéngkén nyet téh, nah, kéngkén nyet téh sing tawang gitu. Apa dia? Uling tuni cang ba begitu pesu besiaga nyi ditu tuh. Ratu uling tunian tiba alba ngocet. Oh, uling tuni nyi ba ngocet ditu tuh. Nah, yén gitu ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah sang rai. kacang, apa nyelangket di kolong. Melang ai bawa bajang aturang ayah mai. Kéngkén carané penampilan pertama pang menarik, pang cantik. Lautang, lautang déwék lo. Wasangané. Nah, pang kéto suba nyiriang déwéké liang, liang aturang ayah lo. Raris ona. Yé, Ratu Luh nak mulan dua kapa buin benjang ayah di puri. Pang suba dadap, suud mapayas, suud mapusung, pang nyurarin, pang cantik lo. Hei! Hei! Awas! Laut dong. Dadap sama. Menawi akéh, akéh atur-aturané to. Menawi akéh atur-aturané. Nah, magenep takonné, udah takon magenep. Puniki bawi ngeleb pada siki. Apa orang itu? Jaden mula sing kena menyingingetin. Sing kena menyingetin? Sing kena menyingingetin timpal nyini. Sing. Duh, kéto carané awak ngatur ngayah mai ke puri. Apa kéngkén? Jani cang ngidih kenyit ledekang dini pengejang penontonnya, terutama né istri-istri. Oh, cantik-cantik Listu Ayu. Mirip maan nyingalih saih potongné luungné cara cang. Wah. Ya basah. Maksudnya? Bas kegeeran tadi. Geer kéngkén. Meratu, cuari gén. Maan nyingalih saih luungné potongné cara cang. Tuh nang iba palu pang jelas cingak kéné Ratu sareng sami. Tuh nang iba ngoyong. Pang berak cang nak sepet saja néné. Kasar maan ngaturang ayah pesu ling gelong kori cang penyakit ati. Uling tunian cang berpikir di tengah. Apa pikir lo? Nyidang pesu ling gelong kori apa sing gitu kena aja. Né jani kaplak ke dini misi una kada nang duang tali yo. Coba pikir. Ada ah. Coba pikir pang sing ruwet otak. Pang kéngkén carané? Pang sing berpikir, pang énggal kan betén. Kéngkén. Do majalan. Man? Geluluk kang ibu. Énggal bukan betén. Tun. Pas. Bekejalan. Ijo lakon. Dadais. Dada gambar ngoyong dong dong. Cang laksan benton. Adi ya. Nyanan kadén ada linduh. Yolas deh, senang magenep. Tuh, main besek malu. Nah, stop. Ngoyong, bejujuk. Ngoyong ditu. Kéné lima. Pang mawibawa ngenang. Pang mawibawa, pang jelas cingak. Sik, dua, telu. Kemarin lemu brengsek ada. Ini aja lemu gedé-gedé menyang boreh ada nih. Dah kita jalan aja, ya gedé maan mirip nyingalih saé. Kéweh. Ané makada kéweh apa? Iratu Anggo Puri sampun Listu Ayu sareng sami kalah. Terus? Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain, yang lain tepuk nyi. Dini sing mana saé? Men dija nyi dah? Johang. Dija tuh? Di swargan. Di swargan? Iya, naliannya di swargan caranya. Dedari. Dedarinya tuh? Kén. Kén? Sulasi. Oh, iya di swargan ada madan dedari Kén Sulasi. Dedari Kén Sulasi. Madian cang? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén. Kén Bang Jale. Ini orang dedari, menék panggul penabuh. Jag magenep itu wangi. Jelas. Jag répot ngurusin bangkiang cangé. Répot. Jani cang orin kén nyi nah. Apa? Sing cang ngelah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Cocok. Betakon malu kén cang, apa cang ngawin mai ngatur ngayah sing aba bangkiang. Hah? Apa ngawinang sing aba bangkiang? Sakala cang sing aba bangkiang, ulian bangkiang cang nu begadé di béngkél kawan ni. Bangkiang begadé. Pokoknya cantik. Adéng-adéng tuun pang sing magejeran. Sing magejeran sing masalah. Takutin kelés nah sih. Héi! Mangara. Ya, ya, Matiang, matiang, ampun, matiang. Tadi cak mipit ya dia. Ampura niki kan. Eh, mara penabuh bréngsék adané. Sing tawanga praginané nak gégian té jaga malah tunian kuluk makerat di jaba titian mangkukan. Wah, bréngsék. Ampura niki Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun rauh nonton wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Cang harus matur ke janji né sesai ajak cang. Nah, mungkin makesiab. Jelas makesiab. Tunian tawangi para tini nu di jaba. Oh, kéngkén. Makejang apa dané Ida Dané né tengkejut nyingak kejang. Tengkejut, tengkejut. Tuh, Bang. Adi makesiab, adi tengkejut. Bukan nyi pesu lén di mobil. Iya, orang penyapa Swastiastu, makejang. Swastiastu, durusang. Begitu cang mara anéh batis cang tun. Begitu? Makejang, makesiab. Adi, ya? Meh Ratu né pasti nan corona teko. Tapi sing masalah dong, harus sabar. Awak ayam. Bersyukur cang nutug nyi mai ngaturang ayah. Oh. Tuang tiban tengah cang maplenem jumah ngoyong pules kan. Kangguan yang penting seger. Kanti berag cang ke kéné. Jadi, Bu, dumun dugan déréng corona kéné sing botongan titiang. Dugan tondén ada corona sesai ngatur ngayah ngigal ke mai. Subur. Subur ajengan maan nunas, pica padana pica sesesari maan nunas. Dugan to tawangi kuda berat badan cangé. Kuda berat badan. Dugan to 100 kilo berat badan. 100. Kaplak ada corona duang tiban ngoyong jumah. Baas sing ngelah. Bumi krisis. Pipis sing ngelah kalangon meli nasi. Yén sing pisaga magaénang sing makan. Ratu jani mareman, orderan kal ngatur ngayah di puri. Ya suud cang terima telepon langsung cang ke warung ngangah baas. Ya suud ngangah baas, coba imak baas ke jumah jang, jang. Begitu? Sing bani cang nyakan. Ada sing bani nyakan, ah? Aman payu ngigel bong, nanti sapa angon mayah gitu kena cang. Eh, artinya dugas gumi nu normal. Ngigel sesai, nunas pica man, sesai man, subur hidup, eh. Subur. Berat badannya 100. 100. Kaplak corona 2 tahun. Krisis gumi. Krisis, beli beas sing nyidang. Sing nyidang. Makan bedek-bedek. Bedek-bedek. Turun berat badan. Turun. Ulian 100 kuda tadi. Satak, aduh. Tapi ané sebet encang né paling simalu, ané sebet encang né té unduk ke bajang encang né. Oh, oh. Adi suba wayah bajang cang tondén masih maan ngalih ané madan jodoh. Jani madak pang ledang sesuunan dini di Puri Carang Sari, pang dini cang mapica jodoh. Tapi cang dadi bajang sing munafik ngaba ke bajang. Maksudnya? Potongan cara cang bas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Oh, cocok. Jani mumpung dini ngatur ngayah jeg dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa? Yakti muli pokok negen kangguang. Barang kéné oyongang bangkuluk sing ya lek-lek. Kéné. Betawa dayané pasti bocah paling tunian matan loh kemu. Ampura madaging je bos. Sira wastané. Nikang jelema matakon iki. Sira wastané. Tang. Anak Agung Gedé Anak. Ini paling pandangan mawibawa. Matanya pertama begitu menggoda. Iya. Jujur, jujur, letang. Ini mana jelema. Suksma Ratu, sesuunan ini akan melinggih di kiring puri. Jani bocang kel dadi rabi dini. Ajan apa ngawinang kéto? Apa? Uling tunian mara neked cang dini ba langsung nyledit. Kang Déwa Ratu. Ida? Né mara jelema sing Beliau di Semarang. Hah? Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Sané mangkin sapuniki atuh, Gung Aji. Diolas titiang matur. Hah? Ambil titiangé. Diolas. Eh, jelema apa? Adi jang cara nanjang beberak aja ya. Yén kayun Palungguh ngambil titiang anggén rabi, Galungan sampun nampek. Hah? Pun dados tampah. Jani kéné nah. Cang idih tulung kéné. Apa, apa? Mumpung luung nyi matimpal ngajak cang. Jelas luung. Aturin Ida pang kayun ngambil cang. Ida cang lemesin pang kayun Ida nyuang luh. Jani cang idih kéné suud mun itungang nak muani. Iya, daripada nglemesang luh. Adénan ibu cang pedidi. Ngoyong, ngoyong. Adi ngoyong. Awak suba makere berangkat ke dalam puri. Bang cang kan ngalih nak muani. Jani cang idih kéné aturin Ida. Yén kayun Ida orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Iya, aduh. Mamitang lugra tuh. Sané cén rabi itu. Wénten mriki. Madak. Titiang sampun keni antuk titiang nak. Iya namun iki swabawa, ratu mawibawa. Pas sampun rabi, listu ayu. Madya rengkiang. Yén kantos Palungguh Ratu ngayunang niki manahang titiang édan. Édané kéngkén? Nika ten sama dengan ngutang gener nuduk cungklit. Apa dong? Ngutang gedé jegég nuduk kucit. Matur ring Ida, orang hidup cangé sederhana. Ulah-ulah atuh. Satmaka anggén ngicalang nyep. Maksudnya? Niki, ambil. Malih jebos kenalan sareng rabi. Mangda nyak makriya kan benten basangipun. Kenalan sareng rabi drué, sampun usan makenalan rabi ranjingan ke gedong. Ah, mencang. Niki lebang ring kanan. Nguda kéné. Bayun tiang ipok maplisakan. Pasti lén kayun Ida. Apa kayun nang Ida? Adi dueg céléng itu mungkin ding. Di bisanya titiang ngimpi ngajak beli, beli, beli bagus mengajak menampung mengalih bulan. Ratu metiktok penyeruan drué Ratu. Nah, okan dulu tau. Okan dulu tau. Nah, nah. Ilang gendeng kan nyep empuk apa bocah nyep. Bayune macepoliman titiang ikebat titiang ulung manyukle. Beli. Beli Nyoman Jayaprana. Adi misi Jayaprana. Yén di kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Mangkin-mangkin dumun. Ampun mulai kerauhan nih. Jak sibuk cang ngerayu Déwa Agung dong jani kéngkénang cang bangun nih. Jati tuh. Dadi nak gedé negak gampang bangun sing ngidang. Apa sing ngidang bangun? Misi metiktok. Ini adanya memancing di air keruh. Memancing mula kenyataannya sing ngidang bangun. Lemah daya. Sekarang iki dong. mangkin Palungguh Ratu majodoh. Sané mangkin titiang nunas, sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Mau foto nggih? Oh. Kelawan apa? Pre-wedding. Dong Ratu Rai. Nggih. Mara gisi jak tangan Idané. Oh. Kal ngiring mafoto. Begitu? Kaplak. Ada blimbing matanem. Muni bersih nih. Blimbing matanem. Apa? Kebing-kebing selat kamen. Pasti bernafsu Ida ngajak cang. Satu jaja. Iya, jaja satu jaja. Iya, Sampunang menang kénten, pang ten titiang ngenah buduh padidi. Saja ya, aduh. Yolas. Yolas tuh. Oh, ya. Goyang bedik. Anda uning mantan titiang dulu. Titiang kan jaga jarak santai mantan titiang sampun lepas. Iya, itu mah jejah itu. Bilang kita manguan Bali. Kemudian jag aneh goyang atuh. Jag goyang nek cara ngepok buluk. Apa nak kita nama? Pang mantap tuh. Jelas. Bas lebihan protes. Yén kayun atuh sareng-sareng masolah. Ibu panjak riki, malih jebos amplop bagi dua tuh. Eh, itu bobogen. Cang sing dan bobog, biar itu sugih kita, Mbok. Hah? Pokoknya pinjam manu nas amplop ya bagi dua. Seken nih. Seken. Pang asa? Asa. Carane magi? Itu amplopnya cang pes. Aduh, makanya jangan aku bobog ini tuh. Bilang kita bangunan Bali. Berarti ini dua gong stres. Eh, jelema tulah. Kan sing dia tulah kenyataan sebenarnya aturan goyang adi cekene. Kan cang sing enak adi. Nang Benjang ya dados tunas sumbangan tolong ke rumah sakit jiwa. Jelema wanen jon. Aja nih. Nah, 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 nah. Iya, iya, langsung, langsung kamar mandi juga. Nih, nih, sedang bangun. Bilang kita membuat ini, datang silakan beli. Jadi dia. Sekalo, sekalo. Sekalo kéngkén. Pada bapak nikel jemak cang ajak ngigel. Oh, éngkén, éngkén. Ampunang, Bu. Adi ya? Tiang nak gelem-gelem. Masa gelem? Udah sehat, nak? Gelem. Gelem éngkén. Asam urat kumat. Yén nikel ngigel, kéngkén, Bu. Punapi niki kang solah? Sing, kal ke kamar mandi. Bekecap ke kamar mandi. Jadi kéné carané nya, rayuan sing ngidang gendingan sing mempan. Maksudnya? Sing bocor cang mai ngatur ngayah ke puri, jadi jangan ngatur ngayah tari pergaulan. Ah, tari joget nah penglengkap ayah-ayah lo. Sané mangkin titiang nunas niki majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami pamekas sané lanang-lanang. Nggih. Sapasira ja kayun ngibing polih hadiah gratis saking Yamaha spesial. Sekali. Menginap satu hari satu malam. Di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Malu man, malu kalau orang mana dia apa tepuk tangan, oh ya. Padahal orang nginap di Rajapati. Gamelan tari pergaulan. Inggih, Ratu, inggih, Ratu. Tan kayun, Ibu, tan kayun. Napi sungkan, sungkan. Napi penyungkan, napi penyungkan. Oh, diabet. Ah, sané séhat, sané kian iki séhat. Ah. Ah, ajin sayu mriki. Mriki. Ah, mriki, mriki, Ji, mriki, Ji. Pang polih ngaturang ayah mriki, nah. Padahal né sing cocok ngigel. Adi sih? Tukang bakso. Tukang bakso aja ngigel. Iya, nah, serba bisa, Ji. Awak, awak, awak. Aja. Puri. Iya, Ratu. Oh, ampun makelo. Mangkin kan tawang wénten hiburan Celuk Odong Mas. Iya, ning nang kan nonton itu. Men adi sing sempat ngumbah batis. Rai. Rai. Engkén? Apa ya kegiatan nih? Bénjang, bénjang. Kamu brengsek. Bénjang yén polih batin bakso, meliin bodi nggih. Tapi ampunang Citra Black. Citra White tuh, Mas. Jeneng Citra Wadah, kan? Nah, nah, Kang. Ada kan, ada aja. Ya ampun, bersih saja loh. Jangan. Yang ngelésan lano. Sing dini tongos ni lésan lano. Mari, Jo. Mara ajak ngigel bang lésan celana. Saling ajak sirep ketelun anyang-anyangan. Ya banyak, Bo. Nah, mari, mari. Jeg répot san jogéd, nah. Ternyata brengsek san dagang bakso. Rasanya. Orain bengi pingin jogéd, ada cara jog céléng. Tersinggung jadi. Jelas, cang tersinggung, ini cang ini kayaknya aturin bapak ini. Cerewet saja, Ji, jogéd, Ji. Jangan. Anggap yang ampun, ampun ngerti. Kena, Ji. Ujeg sangat keberatan nyingak jeneng jogéd niki. Maksudnya? Mangkin pang becik kayuné ngibing. Ampunang jogéd cingak. Mana apa? Lampu cingak. Tadi dong. Pikiran jogédé ulung uling abingé. Apa dong? Mapel-pelan. Anggap jogédé jegég kita lagi nih. Ji. Apa? Terus, terus. Yeah. Oh, sani bikin ngaji. Inggih, suksma. Engkén? Saja tukang bakso sing ngulat-ngulat gencek pupul kan di tangan. Ngiring atuh ngaji. Oh, ben. Ini marah aja. Jadi bisa lo nyanan sing pulas-pulas. Iya, ngelemak. Masalah. Ingat. Malih, malih pisan lantan. Mula penyeroan wanian dikira tuh. Ini lah, gambar lah. Cepetan ya ngiring hidup. Ya, cara merdah ngajak tualén. Aja yang berani. Top, top, top. Jangan itu, ini rusak tadi, kebakar. Ada jebos, urusan dia jangan dong ayah. Tolong mriki jebos tuh, ya. Nunas nomor WA. Pokoknya jangan jatuh cinta ngene-ngene, ih. Ngaturin itu motor. Motor apa? Boleh galah jam 1 siang tuh. Yakti tuh niki serius nih. Kamu dia, kamu dia, kamu dia. Ketemuan di karen Gianyar yang showroom Yamaha nggih. Ih, sombong. Kalau tumasan X-Max. X-Max. Oh, keluaran baru. Keluaran baru, Bang Keren. Apa dong? Oh, baskom tanah. Apa? Paso. Paso bungut ini. Men apa? Pisau. Oh, pisau. Gir. Gir. Jenik dong. Men? X-Max kemasin. Mate rai padinga. déwék icéna galah ngaturang ayah ritatkala ada karya plebon cara jani. Men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh nyén liang bayané déwék. Mapan ngedon lantasang pidabdab karyané lo. Bengong apa buin lantasang i déwék. Di jaba tetegaran cingak olih Ratu. Palinggihan Ida keluar tegeh. Saja beneh buka raos. Di samping to, né makada liang, bayané déwék mai ngatur ngayah ka Puri Carangsari sing. Mapan i déwék uling désa dadi anak bajang. Nah, to té pamekas. Mai lantasan ngaturang ngayah. Nyén nawang, nyén nawang para panjak akéh to akéh buin lanang-lanang. Pasti kada né kruna. Nyén nawang dini lantas kajulung ajak jodoh. Iya, Ratu Amat Luung ngaturang ayah benyaman. Nunas jodoh. Ah, buka raos. Durung. Iya, dong, Déwa Ratu. Sapa sira menawi prapti? Dong Déwa Ratu. Iya namoni té kadi rasa kejeran karyané di puri lo. Pastika suba akéh para panjak, para semeton, né malinggih joh mara prasida rauh nyaksiang.